Tarik 7 arni, nelitum hako puthot APHLC asong pen chotsi BJP along nelitum kengkam chejordunlo. Mane nelitum alangtum along join dunlo. Lasi labangso kejoin aputhak along APHLC atum abangke nelitum aphan aning nangkechejangji ta dopo. Pima pulo tangte nelitum kedamtang ke APHLC along chepangtang kring. Lasi halaso nangkarbok alamthe the do. Labangso nangkarbok abangke call viral det, voice viral. Lasi labangso ke viral aputhak tame neli lamphlar pi nangkokpo. Lalo neli si kipu alam lo he jo. Labangso voice viral abangke je nelitum ke MP lapen CM amonit chot. Dak Nilip constituency MAC akhai Pobitro Rongpi lapen ladak keklem barim atum amonit kali pusi nelitum aphan viral lo jo. Neliphan tame nangkarbok lo. Seta neli lapuson abangke ningje longle. Nelitum abangke, ba neli abangke ketheklong ke itum Nilip along tame kechingthur dopiklo atok ano lapen ke Karbi Anglong angkang sitame chingthurlo, keklem kedam amo mesenlo pu pen ajoksi kadokave aphan ning kachethe pensi APHLC pen GOC BJP along kengkam chejordunlo. Lasi dak Nilip ar keklembom a BJP atum sitame neliphan ning oithai ave, lapen neli sitame alangtum aphan ning oithai ave. Athe kadokave ke isivet lo. Neli bahak damde. Neke MP amonit, neke CM amonit, lapen neke amuka Pobitro amonit pu alam neli bahak damde. Isivet alang ok ke abi lo si chedodunpo. De. Lasi isivet alang bi a-ok lo. Neli ke lasi pu damde. Lasi labangso a-call viral abangke lake akehai Suresh Tisso ase ta do. Jalan lake just kabonai. Neli kipu dampo abangke. Pi pusi bonaidet pulo tangte alangtum ning nangsolo, kedamtang abang ke-ongdung avote itum palongpi pen kadokave cherap cheto pensi ke-ongdung avote dak APHLC aphan pajoklo. Lasi non abangke nelitum abangke ako BJP along abangsi kengkam chejor thuronglo. Lasi aning kejangje kedoji mati, chinilo. Laso aning kejangje si lapuson alamthe sitame paklanglo pu abangke. Sitame labangke ahok he. Hala kethan abang ta lake kepachobai abang lo lake. Ahok he. Lasi la APHLC atum ta ahok alam si kethan pupo, nang ahok hedet titi. Alam abangke. Ahok alam si kethanlo ma pupo, nang ahok hedet titi. Amatsi laso abangke neta ining samse. Lalo lasi non kedamtang abangke laso abang tu ke ekdom lo jo, kepa-viral akam dolo. Mane neli si, neke MP amonit, CM amonit, Pobitro amonit, li Pobitro aphan kam ave pusi neli si kaningje alam le jo. Lasi laso alamthe abangke ningje longle vek. Lapen ke netum ke alangtum keklem kedam mesen, lapen Nilip along aling le puno sitame netum Terem Kro arong kedam atovar de. Recho Mili pen Terem Kro an ke netum tovar hengnopik. Kaita langbung. Sita non abangke BJP asorkar pen laso atovar nangpidet. Ning samlo mati. Ning samlo. Lasi lapuson akeklem kedam kethekdun long pen ajoksi nelitum sita BJP along abang chepa-ok dun. Lasi halaso a-call viral abangke lake ahok he lake neli tame ningje longle, lapen hala kethan abang ta lake alangtum APHLC hiyan tahai po. Mane ning nangkesodunlo, nangpachehingnoji aphan he. Lasi labangke ahok vek kali, lake neli sitame ningje longle pusi Nilip arat lapen Karbi Anglong arat aphan sitame neli lam klar chepilo. Tangte nangli chini ma, labangso alamthe kepa-viral vek abang chini ma nangli, komatsi kepa-viral pon ma abangke? Kechengsi abangke lason ho je, ase abangke Suresh Tisso ase, ihi abangke. Kethak ma sura su so ase. Sitame hala kethanvek abang ase abang alangtum edit amatsi ase abang paprek dak. Lalo yo. Amatsi anke neli post along kepicheng ke akhai Suresh Tisso si. Neli post along kepicheng, neli kechetheklong abang ke. Neli ketheklong ahut abang ke, neli post alongsi ketheklong. Lapen ke anke kadokave along tame damjamlo. Lasi lapuson abang ke cheklem nangne. Mane lapuson advantage che-en nangne pu ya. Mane political pulotangte lake anuttin aning kehang own decision pensi klemji. Kali mati. Own decision pensi klemji lapen ining hang aling, ining kangsam aling a-party si doji. Lalo he yo. Lasi neli pu dai pu abang ke neli ning kangsam pensi labangso party dolo lapen ining theklong pensi ne future doji pu pensi neli sitame laso party dolo. Pen neli party kedodun ta neli aron kethakji pu aphan ta kali, alangtum aphan kebahakji pu aphan ta kali, MAC ta netum si chingvai pu aphan ta kali. Lapen MAC tame netum pensi choice po pathuri pu alam ta hadak ningje. Sitame lahai hui abang ke alangtum ta pachorai re dia rat atum. Ningje longle alam ke. Lasi neli lapuson alam abang ke ningje longle pusi, neli ningje longle pu nangkok. Tangte la viral along mo pen pulo ka, ase ke edit pulo, hala bangso ase nangli ase pen kachingnit doma mante nangli kopilo puji so puthak ente. Alamthe lason ho de. Alamthe lason ho je nelitum hoi pen nanglitum media hoi aphan pini press meet kehang alamthe ke lahenlo. Terus nanglitum aphan nangkehang pen nanglitum apor nangkechipi pu tame nelitum kurvangthu pajirlo. Lapen ke pini nelitum press meet hang nangkok alamthe abang ke kedamtang social media an sitame viral lo. Lapen social media along ta chethangkluplo, along along a-news tame damlo. Lasi labangso aphuthak nelitum pen hako puthot rat atum aphan, mate Nilip arat atum aphan kepachinithu pemeji aphansi pini nanglitum aphan hako nangchohangthulo. Lasi kedamtang abang ke nelitum sita khei aphansi klemlo. Lapen neli sitame APHLC along ke ladak Nilip constituency along ta youth a-president si klembomlo. Lapen lapu sitame la akehai Michael Ronghang, alangli sitame CC along legal cell secretary alangli klemlo. Lapen lapu akehai Ajoy Rongphar, alangli ke Hiriri pen ladak CC along organizing secretary pusi alangli denglo. Lasi non abang ke nelitum abang ke APHLC asong pen che-osi BJP along nelitum kedamtang April 7 arni nelitum mass det. Lasi ke mass det alamthe abang ke lalo nelitum a-future mane chechar nangkokji. Nelitum a-future chechar nangkokji lapen nelitum a-future aphan nelitum ta keklem kedam nangji asai dopik lang pen apotsi nelitum BJP along ta mass nangkoklo lapen mass detlo. Lapen non ilitum sorkar pen kali, kecherapdun kali, mate ruling party pen jongsi kecherapdun kali pulo tangte ajat asai along sitame akesik sak lo. Lalo yo. Lasi kedamtang ke nelitum kechini lone, kechinine lone sitame APHLC si pangtang ralo. Amatsi ke neta Central Committee along ta arpu dodun koklo, ke Central Committee atum abang ke, hatum abang ke leader hi anta pu keso sai dopik. Laso alam abang ke kadokave arat atum ta chini he, tani pu ingtungtelo, sitame rat atum tame apikir pensi chini do. Lasi pini abang ke kadokave atum aphanta chethan klar thudaklo.